وتوحدت على دعوة، وتعاهدت على نصرة الشريعة، فوثق الله. Ariel Nadri. Meggy Z saboh peujuangan ngon lôn. Gobnyan awai meuninggai bak tuha gobnyan. Geukheun lé gobnyan meunoe teuma. Teungku, boh peue ka buet neuh adat tinggai pih lam rumoh tireh, rot lôn tiek bintéh itamong angén. Kan na dideungoe-deungoe teungku kaset lôn. Di dalam gubuk bambu, tempat tinggalku, di situ kurenungi nasib diriku. Iman. Dah lanjut laju. Kupasrah dan berdoa, tak putus asa, suatu saat nanti nasib berubah. Ha, ni. Rupa jih meunyoe tajak ikot KDI kan, teuti awak jih. Padahai tanyoe payah irandai lé awaknyan puwoe gampông kan. Nyan ni. Meuseuen na ureuëng tanyong, "Ustaz, statusnya apa dong?" Nyan jipeugah inong. Ndre cok nomor HP tanyong mantong SMS. Ha, satu tanyong bak Bapak Aulia, awak kamoe saboh gampông inoe. Ama jaweueb trok. Ka, maka lôn tuan hana manyang lôn jak sikula. Dua boh S sagai. S2, kon sabu-sabu. SD ngon SMP. Paneuk that lôn jak sikula. Tapi meunyoe basa Inggréh, ya, leubeh carông lôn nyang peugah pengumuman meunoe. Ha, sép jeuet lôn. Hai meusé basa Inggréh lagèe awak nyoe. Buat lé saya jak lé, basa Inggréh dia. Ya. Ha, ni. Buka. Lheueh S2 nyan, lôn melanjutkan pendidikan agama di perguruan tinggi Dayah Ruhul Fata Seulimum Aceh Besar. Mulai dari thon 2006 sampai 2005. 2011 lôn tuan meukeuluwarga. 2014 lôn peugét dayah nyoe pat di sekitar Pulo Bati. 2015 tanggai 21 lôn nyoe pat. Nyan habéh ceurita. Ka meuturi lôn ngon droeneuh uroe nyoe. Mudah-mudahan perkenalan kita pada hari ini bukanlah perkenalan yang pertama dan yang terakhir. Hendaknya pajan-pajan lé geutanyoe akan meurumpok lom, walaupun kon bak teumpat sot. Paleng kureueng meurumpok idéh-idéh Padang Mahsyar. Kon ka jeuet. Maka lôn peuturi nan, bèk hana turi, den meurumpok i Padang Mahsyar, bak gungieng-ngieng droeneuh. Nyoe keuh nyan. Sabab meunyoe lam syeuruga hana teuntèe. Meuseu meurumpok lam syeuruga hana teuntèe, lam nuraka pun tidak pasti. Kadang meuseu meurumpok lam syeuruga lôn peugah hana teuntèe, kadang tamong lôn hana tamong awak droeneuh pakri. Lam nuraka pun hana pasti, kadang tamong awak droeneuh hana tamong lôn. Nyan, tapi Padang Mahsyar ka teuntèe meurumpok. Maka mudah-mudahan adak jeuet bèk lé meurumpok Padang Mahsyar. Yo tu. Ha, meurumpok singoh ulôn butuh atau hidup raya. Ha, bèk tuwoe neutegur teungku, ya, ustaz, ya. Ha, meunan. Kaum muslimin dan kaum muslimat, hadirin hadirat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, maka nibak uroe nyang berbahagia nyoe, neupeuizin siat watèe keu ulôn meusijeuem untuk lôn marit sikrek dua. Mudah-mudahan menjadi pelajaran keu geutanyoe dan hendaknya keu pelajaran bagi geutanyoe ban-bandum. Namun sebelumnya, rayeuk tuat lôn lakèe meu'ah bila kadang eunteuk tausiah ulôn tuan hana berkenan di hadapan, di até droeneuh, peulom hana sesuai deungon tema, apalagi haba meusipreuk hana meupat titik koma, sehingga susah bak neumeungerti, payah bak neumuphom, maka disinoe rayeuk that-that lôn tuan lakèe meu'ah. Nyang keudua, kadang na tutur kata bak ulôn tuan nyang teupèh peurasaan, hana mangat até neuh, beungèh neuh bak neudeungoe, tapi beuneuteupeu lé droeneuh, nyan bukanlah hal nyang lôn sengaja. Karena kehadiran Teungku Nasrullah lôn tuan bak uroe nyoe untuk meurumpok ngon droeneuh bukanlah jak mita musoh, tapi jak mita syedara. Hadirin teungku-teungku yang berbahagia, maka rayeuk that-that atas segala kekurangan lôn tuan lakèe meu'ah. Nyang lôn tuan harapkan, adak jeuet pidato lôn tuan bak uroe nyoe beujeuetlah sibagoe tungkat bak watèe uroe, jeuet keu obor bak watèe malam, jeuet keu bantai bak watèe taéh, meunjadi bahan reunungan keu geutanyoe bandum nyang taudép ateueh rhueng donya nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang intinya, ceuramah geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe na kheueh sibagoe amar ma'ruf nahi mungkar, mengajak manusia untuk berbuat kebajikan dan meninggalkan kemungkaran. Nyang mana uroe nyoe tapakat ureuëng bak buet nyang beutôi dan tham ureuëng bak buet nyang salah, uroe nyoe ka payah bak tapeubuet dan ka jareueng teujadi. Kareuna nyang le uroe nyoe amar mungkar nahi ma'ruf. Pakat ureuëng bak buet nyang salah dan tham ureuëng bak buet nyang... Hana neudeungoe? Hana neudeungoe lé? Maka alhamdulillah, le that teumpat ka lôn jak. Teunyata bak rumoh sikula nyoe bahkan mantong barô that-that mantong galak keupada amar ma'ruf nahi mungkar. Mantong na dakwah, mantong geutem peubuet dakwah, padahai nyoe barô pat that phon-phon. Lôn salut uroe nyoe. Bék weueh até. Andai kata uroe nyoe hana habéh troh ureuëng nyang taundang, tapi bak Allah Subhanahu wa Taala cukôp mulia. Bak Allah cukôp agong. Karena bak uroe nyoe dipersaksikan oleh mentari yang terbit menyirami bumi. Dikala lé blang, lé padé dan lé sekitarnya makhluk-makhluk Allah nyang na lam donya uroe nyoe, bahwa aneuëk miet sikula nyang na inoe teungoh diagung-agungkan syiar Rasulullah, dakwah uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adak pih 60 droe, neuanggap laju uroe nyoe 60 ribée droe. Hana silong. Nyan kiban. Na pakat piôh untuk seupôt? Kiban. Na pakat piôh untuk seupôt? Lé droe ureuëng nyoe. Aja buet aneuk jadi luwih tu. Ji lôn tu. Awak droeneuh meuseu hana ié kan. Sampai neupeugah-peugah bagoe. Neujieb laju ié babah putéh lé siat. Ureuëng nyoe na ié kan. Ka hadirin teungku-teungku yang dirahmati Allah sekalian, dakwah sebenarnya ka awai kon kana. Karena agama nyang neuba lé Nabi adalah agama dakwah. Maka dakwah geubagi beurah dua lam donya nyoe. Na dakwah Islamiyah, na dakwah kafiriyah. Hai. Dakwah dua macam beuh, hati-hati. Hati-hati jalan rusak. Lawét nyoe neukalon trok bak até jalan rusak. Dakwah ka geubagi dua. Dari jameun kon, na dakwah kafiriyah, na dakwah Islamiyah. Dakwah Islamiyah, dakwah-dakwah yang mengajak manusia untuk berbuat kebajikan dan tham manusia daripada berbuat kemungkaran. Peujroh akidah, pupuk iman, bina takwa, tapeuturi Allah, tapeuturi Rasul, peurunoe doa seumayang, idike 50, nama malaikat, nama nabi, nama rasul, ngat taturi ureuëng chik, ngat taturi Allah, neuturi gurée, neuturi guru, itu amar ma'ruf. Dakwah kafiriyah, ya, seubalek jih. Dipeureuloh akidah-akidah manusia, keuyakinan-keuyakinan ureuëng dipeureuloh. Sehingga peunumna le uroe nyoe teungku dakwah-dakwah kafiriyah nyang ka beurhasil. Uroe nyoe payah tacung jeumpol macam tatem peuduek dakwah. Hai, ilong nyang weueh kukon nyan. Uroe nyoe, buet geutanyoe untuk tapeujroh akhlak ureuëng cukôp murah yum bak manusia. Tapi buet nyang peuanco akhlak manusia cukôp hayeue-hayeue dibayeue. Hai. Dakwah kafiriyah, walaupun dipeubuet lé ureuëng Islam, tapi dapat merusak akal, merusak pikiran, merusak akidah, itu dakwah kafiriyah. Karena nyan metode ureuëng kafé. Maka neueudreuk bayaran artis-artis kondang. Goyang patah-patah inan. Goyang ngebor inan. Goyang itik. Na nyang tel-tel, nyan ka rusak, peulom ditonton lé aneuk miet. Di bawah umur, meuseu lagée awak droeneuh. Tonton goyang itik son Zaskia Gotik. Ya? Neutonton lagu-lagu pungo dum lawét nyoe. Cintaku kelepek-kelepek. Guna nyan. Nyang beureudoh nyareng goyang dum. Ina kiban, cintaku kelepek-kelepek sama dia, sayang. Boh ye geudum. Mungkin di segi syair hana that reuloh, tapi pakaian nyang disok, goyang nyang dipeuleumah, itu merusak moral. Tapi bayarannya cukup meuhai teungku. Nyoe nyang sayang uroe nyoe. Tapi guru-guru nyang mantong geupeugét akhlak manusia di rumoh sikula, dit that yum bak ureuëng. Gaji keu guru paleng tinggi 3 juta. Maka watée lôn jak sikula jameun teungku, gohlom trok 3 juta gaji ibu-ibu awak lôn, gohlom trok 3 juta gaji bapak-bapak guru. Sira geuwéng itawéng, geutijik plôk éh, geubah rumoh sikula. Keupeue? Teunyata watée rumoh sikula gobnyan geumukat éh, han sép gaji teungku. Padahai di rumoh sikula teumpat didik ureuëng, teumpat peugét akhlak ureuëng, oh, ka lewat. Ban kèe. Nyoe adalah nyoe payah peugah bak, meuseumdeh payah peugah bak Presiden geutanyoe Bapak Jokowi, neukirém surat. Bapak Jokowi nyang terhormat, neubayeue guru awak lôn beumeuhai-meuhai. 15 juta sibuleuen. Neubi moto-moto saboh, Honda lom. Keu teungku ceuramah bèk tuwoe cit. Saru jih lagèe nyan. Maséng gila lôn lewat keu presiden baroesa. Hana lé ureueng nyoe nunggu. Meuseu lôn ék keu presiden baroesa, ma padé ibu meusikula dan saja. Tapi lôn adak hana lôn jak sikula, rayeuk that kuseumiké keu rumoh kula. Teungku udeb beuteuhoreumat, guru-guru beuteuhoreumat udeb. Bék geuwoe kula payah geujak ék u glé, geujak catok tanoh cak keudeh. Geuwoe kula payah geujak cacah blang keudeh u blang. Adak meudeh geuduek-duek keudroe geuh, geumulang-mulang keudroe geuh, geubelajar-belajar keudroe geuh, ngat geutu'oh peugah geutanyoe singoh. Iwan. Enggeuh. Ilôn jih payah céb ié siat na. Bahkan nyang seudeh lom teungku-teungku, teungku. Nyang ka lôn peugah lôn. Teungku si meuibayeue dan. Na seumeubeuet nan dari beungoh sampoe malam, dari malam sampoe beungoh. Meunyoe na tajak ceuramah lagée nyoe, cit ka ipreh lé awak ngon-ngon ideh bak warong kupi. Ah, teungku jat uroe nyoe. Tapi lagée nyoe meunoe, baik guru rumoh kula atau teungku rumoh beuet, nyoe bandum-bandum bekerja karena Allah Subhanahu wa Taala. Ingin tapeugét ureuëng, ingin tapeugét manusia, beubeutôi-beutôi jeuet keu manusia nyang seuutohnya. Rayeuk that jasa guru. Geupeurunoe awak droeneuh rumoh sikula. Neuwoe sikula, neujak rumoh beuet, geupeurunoe droeneuh rumoh beuet. Teunyata ureuëng chik nyoe leupas hana payah sapeue lé. I rumoh sikula awak droeneuh seumayang luho ka i rumoh sikula. Eunteuk seupôt neujak beuet seumayang asa i rumoh beuet. Neuwoe rumoh neupajoh bu neujak lom seumayang meugreb i rumoh beuet. Insya seumayang isya i rumoh beuet. Neuéh rumoh beuet singoh beungoh seumayang suboh geupeugoe lom lé teungku. Jak lom sikula singoh beungoh, luho seumayang lom i rumoh sikula. Mak tanyoe hana payah geupike geutanyoe meusaboh sikula, meusaboh watée seumayang pun. Tapi dum na taboh yum uroe nyoe. Maka ureuëng-ureuëng chik lôn hadirin para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir, meunyoe na hadir bak malam, bak uroe nyang berbahagia nyoe. Beuleu peurhatian. Itanyoe pih nyak, hai, hai nyak. Hana deungoe lé. Ho mantong singoh neujak beuh, ho mantong singoh neujak. Beuwawan ijo jeuet neuék. Ideh kantô neuh meuseue. Jeuet neupo keudeh u langét. Jeuet neujak cok bintang neupeutrok bumoe, tapi ingat. Gurée teuh bék tu. Nyoe nyang peurunoe jameun beureujeih bak TK, nyang peurunoe tanyoe bak SD, nyang peurunoe tanyoe bak SMP. Nyang peurunoe di budi geutanyoe. Uroe nyoe tanyoe ka jeuet maca, uroe nyoe tanyoe ka teuhoreumat, jabatan teuh rayeuk. Ingat, tanyoe kon lahé rayeuk laju. Tanyoe punya guru. Hai, hai, hana deungoe lé. Beuna horeumat, beuna horeumat. I rumoh sikula tahoreumat guru, i rumoh beuet tahoreumat gurée, i rumoh, i rumoh peue? Rumoh tanyoe nyan tahoreumat keupada ayah dan, ha, kiban tin woe gula awak droeneuh kiban. Na assalamualaikum. Pat takue. Meunyoe woe malam cit ka tatu'oh yue. Nyoe gob peugah, awak droeneuh hana. Meuseu woe malam, woe nonton bola, woe pané aléh. Nyang meunurot modern ureuëng, na nyang ladôm sira woe meulagu-lagu. Na nyang ladôm babah rot mantong ka hôi ureuëng chik. Mau! Tukang do! Ma-ma gob jaga. Kon ma jih saja jaga. Nyan agak sagai akhlak. Tanyoe kon beujeuet keu ureuëng nyang gét bahwa tanyoe na peundidikan, na tajak sikula, na tajak beuet. Kiban adab ikeue ureuëng chik. Watée tawoe rumoh tatok-tok pintoe. Meuseuen tok-tok ngincin jeuet cit. Raya lom su. Sabab lagée nyoe ka geuyok, na watée geuyok ubé-ubé na sapo bak jaroe. Geuyok. Tapreh geuyok-yok di donya nyoe sigoe treuk, meutanom deuh lam até geuyok nyan keumah ma teuh mandum. Nyoe teungoh geupeulurong tanyoe lé Allah. Ambek lôn peugah deungon. Nyoe geupeulurong kalon baroe jih watée peue kheun meugah batée lam batée lam ulée peue kheun? Lam ulée landak. Habéh maté landak meusipreuk lheueh. Manok-manok memang ka gét udeb, nyan hana lé landak. Mula meugah lom batée lam ulée ceurapée, habéh beureudée-beureudée trieng jak cah. Nyan meugah lom kai bloe. Oh, paéh. Nyan pih habéh ticak-ticak, hana paéh, ticak pih jeuet, kareuna ticak adéknya paéh. Pakon jeuet meugah teungku cicak nyan adék paéh? Kareuna teuingat ulôn watée konflik baroe jih. Kan? Nyan konflik jak tantra rumoh. Awak droeneuh na prap, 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 prap. Sipatu meudong éh noe Dubai. Budé barô kan? Ilôn ubit meudong. Watée ka tadeungoe su tapak sipatu meunoe deungoe. Keuot deuh, maté preueng lam bungong. Cukup yo deuh. Padahai awaknyan jak keudroe latihan ngon droe inan. Tamong dong. Selamat, selamat. Selamat beuh. Sabab awaknyan nyang beutôi na agama laén-laén tu, nyang hana keu assalamualaikum. Agama awaknyan. Meusti jak malam, selamat malam. Itanyong bak ureueng, "Mana sirih?" Geupike lé mak aneuk nyan, ranup deh. "Sirih jong bak, jong bak, bak." Jak peuleumah geuba ju lam lampôh nyan. "Pak, nyoe pat sirih." Tanyoe beucara. Maksud nyan tanyoe si Idris. Enteng lom. Ibu ini kita tanya itu, dia jawab ini. Apa pandang kau? Peue neupeugah? Masék ulée teuntara nyan. Ini aneh ini. Pasti putus urat sarafnya ini. Ibu pernah beurudus nyaring ya? Buka woe rumoh. Ismail mana? Geukira geuh tanyong paéh. Oh, si nyak i, hana i rumoh kheun. Ka jak meulasah. Tapi na adoe ya pat geutanyoe tu, mana adiknya? Itu. Rupa jih bang geutanyoe ticak. Habéh ticak-ticak baroesa, habéh paéh-paéh. Ka tinggai Jumat inan lam peureudée trieng bak meucah paéh. Ka tinggai seumayang inan lam jambo brok gob bak meucah paéh. Akhé beu ureueng-ureueng paéh inan. Beureutôh lom méuh teungku. Iteubiet méuh, hai gumpang, idéh i Nagan Raya, i Krueng Sabé. Ka meusunoh-sunoh ureueng jak keudéh gumpang. Ka bloe meusén ubé-bé mimbar nyoe ka bor tanoh. Ka pruhung inan. Tamong keudéh u dalam, muka tanoh ya teuk mungken ten dua bah kireuh geuh. Jumat tinggai, seumayang tinggai, harkat keu aneuk miet ham teumeung. Ka baroesa batée geuyok. Ka pungo lom ureueng geuyok. Mandron dada pungo teungku. Hana, tirong gai biôh. Hai kan masalah hanjeuet. Silahkan cari emas, silahkan cari batu, silahkan cari paéh. Wal macam-macam dum, tapi ingat tanggong jaweueb ngon Allah. Peulom rusak akidah. Karena hana meusaboh beunda pun peulom lagée batée nyang dibi mudarat dan dibi manfaat keupada geutanyoe. Bék taiktikeuet bak batée nyan. Beuh, ibi mudarat keupada geutanyoe. Bék salah iktikeuet bahwa batée nyan ék dibi kaya geutanyoe, salah. Ék ipeutroe geutanyoe, salah. Adak meudeh meu awak asah batée geuyok, bék pajoh bu deh. Ka troe ngon batée geuyok mantong. 3 minggu teungku hana tapajoh bu, dasah batée giok, wabah kireuh teumeutimpan di nan. Hana ibi mudarat dan hana ibi manfaat. Uroe nyoe keupeurcayaan ureuëng beumacam-macam. Peurcaya keu burông tok-tok, burông tujoh nini, pelet hantu blau. Nyan peumahaman-peumahaman nyang keliru. Meuseu na ureuëng sakét, kom keuprek-keuprek ka rajah. Hang sigré-gré pucôh labué wawan mega. Ka hôi dukon. Kai u langét kupeugando, ka treun u bumoe kupasoe laraga. Hang sigré-gré pucôh labué wawan mega, teungoh angén teungoh ujeuen bék kamen baneue dara. Abéh ié babah keunyang di muka ureuëng sakét mandum. Tanyong lom sigoe teuk. Kiban? Na leupie? Meunyoe le ipo ié babah, brat leupie teungku. Hana peue lé ureuëng. Nyoe biôh bang ka sakét ureuëng. Oh, nyoe ka pasti. Nyoe sang buet sibulan jih. Nyoe sang buet Iblih Gunong Hijau. Nyoe Iblih Gunong Keurudong. Bandum-bandum sakét, peunyakét, sehat, bandum-bandum Allah nyang keuheundak. Bila na keumatian, Allah nyang keuheundak. Bila na keuhidupan, Allah nyang keuheundak. Meuseu na lahé ureuëng, na maté ureuëng, mandum dari Allah. Maka bék salah itikeuet. Nah, bék panyang that reunan deh. Bék salah itikeuet. Batée giok jeuet mita, karena Nabi geupeugah, "Takhattamu bil aqiq, fa innahu mubarakah." Bercincin olehmu dengan batu cincin akik, karena inan na beureukat. Dan hadis nyang laén geupeugah, "Bercincin olehmu dengan batu akik, karena di situ yamfil faqra, dipeunafi fakir." Lam hadis nyang laén geupeugah, "Tetap olehmu di rumah-rumahmu dan bercincinlah dengan batu akik." Maka pak guru-pak guru lé nyoe, teungku-teungku, ka raya na batée cincin kan? Ha, na contoh, ha. Nyoe meunyoe tasoh gob, ubé boh iték jeuet. Meuleuheun. Ha, ka. Nyan jeuet pakai. Meunoe éh na rhah ka trok. Ha, watée tawoe rumoh, neubri saleuem. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Abu. Na gian? Nah. Wah, ni na. Bukan tu. Oi. Peue keuloe neugok ka deuk geuh. Nyan adab. Padahai na adab ngon ureuëng chik di tajak, lakée meuáh Abu, lakée meuáh Mak, kujak siat. Ka meunan. Ni jeuet, nyoe ikeue-ikeue pak guru tadong deuet. Ikeue-ikeue abu tadong deuet. Ma abu na goe geudong deuet ikeue awak kalon. Abu geudong deuet ikeue tanyoe kon gara-gara hana adab. Busong pruet keuh. Peue lom lawét nyoe buleuen-buleuen. Kadang na keunong meuleut 13 pat siuroe. Ideh boh iték, inoe boh manok si iték, si manok pucai, lambai nyan, boh putéh, boh panaih, kuah pliek. Man kon lagée reudôk lam pruet teuh. Hana geusengaja bak geubu teubiet. Nyan tanyoe aneuëk miet, paleng tacukéh abang udang. Abang. Ka 1-0, Ayah. Nyan bék dek akheun. Ayah, droeneuh hana adab saleh boh. Ikeue-ikeue aneuëk toh ék, kan jeuet. Tanyoe keuh meunan adab. Pruet teubiet geuh nyan. Bék dek beulah. Tanyoe pih tabeulah liang. Bup, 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 bup. Takheun lom, "Ayah, peuet sa wareueng nyoe." Sa geuh nyan peuet neuk tanyoe tapeuduek. Nyan adab. Jadi tanyoe kan beuna adab, beuna akhlak. Ha, keupeue cit tajak sikula, keupeue cit tajak beuet. I peurumoh sikula ka lheueh peurunoe, i rumoh beuet ka lheueh peurunoe, bahkan lam kasidah-kasidah ikheun. Ayah deungon poma, ayah deungon poma. Nyan gian-gian juan. Nyan ada jeb ié beuna ié. Keulhèe deungon gurèe, ureueng nyan ban lhèe meubèk tadot-dot. Meunyoe ka salah, meu'ah talakèe, peumiyueb ulèe tacôm bak tuot. Tanda aneuk bèk sagai-sagai daruhaka keu ureueng chik. Hai. Lôn peugah saboh ceurita keu awak droe. Burji. Hana deungoe lé? Sidroe ureueng maté watèe masa Rasulullah. Maté ureueng nyan, peutamong lam meuseujid seumayang. Teungoh-teungoh seumayang manyét, teunyata manyét nyan meugrak-grak. Ija kafan meugrak-grak. Geu-eu lé Saidina Abu Bakar watèe nyan. Geucok tungkat, geusalop. Alangkah teukeujutnya Abu Bakar watèe geu-eu lé ija kafan nyan, teunyata na uleue itam nyang teungoh dicoh-coh manyét teuseubut. Geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai uleue, uroe nyoe deungon idhin Allah, kah kameututoe dan kajaweueb, soe yue jak droe keuh keunoe bak manyét nyoe? Dan keupeue urosan kah uroe nyoe jak coh-coh manyét nyoe?" Abu Bakar, "Lôn beuteupeue lé droen. Lôn nyoe utosan Allah ateueh manyét nyoe. Dan sampoe uroe kiamat lôn hana lôn wéh bak manyét nyoe. Allah neupeurintahkan lôn untuk neuyue siksa manyét nyoe." Pakon? Karena mayit ini ada beberapa kesalahan. Yang pertama, manyét nyoe hantom iseumayang. Nyan. Na seumayang mandum? Nah. Nyang beutôi. Meuseu hana iban. Bèk meulumpoe nyang barô singoh jeuet. Ya, nah, nah. Nyang keudua, manyét nyoe hantom iboh zakeuet. Nyang keulhèe, manyét nyoe manyét nyang durhaka ngon ureueng chik. Maka peurintah Allah ateueh lhèe boh keusalahan nyoe geuyue siksa bak lôn sampoe uroe kiamat. Maka aneuk tuah, lôn tuan sarankan, adak jeuet, bèk sagai-sagai leupah narit keu ureueng chik, bèk sagai-sagai leupah narit keu guru-guru, bèk sagai-sagai leupah narit keu gurèe-gurèe nyang na di rumoh peungajian. Beurangkat